Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak estetycznie zakończyć wyhaftowany tamborek. Na początku docinam mój materiał po okręgu. Jak widzisz, już sobie narysowałam tutaj linię pomocniczą, która daje mi po kilka centymetrów zapasu. Teraz będę potrzebować kawałek papieru, tekturki. Ja przygotowałam sobie kawałek papieru eko, na którym napiszę, że ten haft został wykonany ręcznie. Teraz umieszczę pod spodem. Jak widzisz, wtedy tamborek będzie zakończony elegancko. Nie będzie widać naszego ściegu pod spodem. Możesz tu narysować coś, napisać podziękowania albo życzenia. To wszystko zależy od Ciebie. Teraz potrzebujemy nici. Ja korzystam ze zwykłej nici krawieckiej. Odmierzam odległość, długość troszkę większą niż obwód naszego tamborka. Nawlekam nić na igłę. A na końcu robię supełek. Teraz będziemy obszywać cały tamborek dookoła fastrygą. Ważne, żeby zacząć od tej strony zewnętrznej. Nie od wewnętrznej, tylko od zewnętrznej. Jeśli nie wiesz, jak wygląda fastryga, to zobacz. Robisz takie naprzemienne ruchy. Im równiejsze odległości, tym ścieg wygląda ładniej. Wbijasz, kawałek dalej wychodzisz. Wbijasz, wychodzisz. Wbijasz, wychodzisz. Możesz użyć ozdobnej nici, jakiejś kolorowej, złotej bądź srebrnej. Wtedy to zakończenie będzie jeszcze bardziej ozdobne. Ja preferuję ten sposób wykończenia tamborków, ponieważ zawsze można w tym momencie, kiedy tamborek się zakurzy, będzie potrzebował wyprania, można po prostu rozpróć tą nitkę, wyciągnąć ją, zdjąć haft z tamborka, uprać go i z powrotem założyć. Można jednak zamocować materiał na stałe. Wtedy zamiast obszywania, tak jak my, fastrygą, po prostu używacie kleju i podklejacie tutaj ten materiał do tamborka. Nić jest trochę długa, musi mieć odpowiednią długość, żeby otoczyć cały nasz tamborek, dlatego łatwo może się poplątać. Trzeba tutaj
uważać. Wbijam się bardzo blisko pierwszego ściegu i teraz zaciągam nić. Widzicie? Kiedy ją zaciągam, ten materiał schodzi się do środka. Musicie uważać, bo czasami supełek przy tym zaciąganiu lubi nam przeskoczyć i wyrwać się ze ściegu. Dlatego warto go sobie tutaj przytrzymać. Na koniec ja wykonuję jeszcze takie dodatkowe przeszycie. By jeszcze raz zaciągnięty tamborek, tą nić umocować tutaj. O. I można jeszcze wykonać na koniec supełek. Widzicie? Teraz tamborek można zawiesić na ścianie lub podarować komuś.